Samuel khatna bung 24. David in Saul hinna a hawi. Huan hichi ahong hi a, Saul in Philistia mite va delh a hong pai kikin, ngaiin, En-gedi gamdai ah David a om a, hichi a om chih hilh in a om hi. Huchiin Saul in Israel mi tengteng laka telkhiak tuam mi 3000 a pia a, sathakte tenna suangpi lak lamah David leh a mite zongin a hoh uhi. Lamkalah belam huang kokhuk omna a va tung ua, khawl tawldam dingin Saul a va lut hi. Kokhuk sunggil lamah David leh a mite a om uhi. David miten a kiangah, Ngai dih, Toupan na kiangah, Ngaiin, na khutah na melma ka hon pe dia, a tungah a hoih na saksak hi na hih in na hih ding chih ni ahi ta ve, a chi uhi. Huchiin David a thou a, sim tham takin Saul puanmong a va tan hi. Huan hichi ahong hi a, a den chiangin Saul puanmong a va tanin, David lungsim a sun mahmah hi. Huchiin a mite kiangah, Aman Toupa sathau nilh ahi chih theinapi a, a tunga khut zanga Toupa sathau nilh ka toupa tunga hiai thil ka hih louh ding ahi ding hi a, a chi hi. David in huai thu in a mite a khamdai a, Saul sual dia a kuan uh a phal ta kei hi. Saul bel kokhuk apan a pawt a, a pai nawn ta hi. A nung zekin David leng a thou a, kokhuk apat a pawt a, Kumpipa, ka toupa, chiin Saul a nungsap hi. Nunglam ah Saul a hong kihei a, David in a mai ah leisiin a kunsuk hi. David in Saul kiangah, Ngaiin, David in na siatna a zong, chi a miten na kiangah a gen uh, bang ziaka gingta na hia? Ngaiin, tuniin Toupan kokhuk ah ka khut ah nang a hon pia chih na mit mahmahin na mu hi. Mi khenkhatten nang that dingin a hon chi uh, himahleh ka hon hawi hi. Ka toupa tungah ka khut himhim ka kha kei ding, Toupa sathau nilh ahi ngala, ka chi hi. Huai kia leng hilouin, Pa, en in, na puanmong leng ka tawi hi. Na puanmong ka tan theih a, ka hon thah louhna ah ka khut ah thil hoihlou leh tatlekna a om kei chih ka hinna lak tumin hon zongzong lechin leng na tungah ka khial kei chih theiin. Toupan nang leh kei kikalah vaihawm henla, Toupan na tungah ka phu hon laksak hen. Himahleh ken zaw na tungah khut ka kha kei himhim ding, nidang laia puau nakin migilou apan gitlouhna a pawt zel, a chi hi. Himahleh ken bel na tungah khut ka kha kei ding. Israel kumpipa kua zongin ahia a hong pawt khia? Kua ahia na delh, ui sisa, ui hik lel maw? Huaiziakin Toupa vaihawmpa hi henla, nang toh kei kikalah vaihawm hen. Hon muin hon genpih henla, na khut apan hon hunkhia hen, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, David in Saul kiangah hiai thute a gen khitin, Saul in, Hiai ka tapa David hi a aw hilou maw? a chi hi. Huchiin aw suahin Saul a kap ta hi. David kiangah, Kei sangin na diktat zaw, nang zaw ka tungah thil hoih na hih a, ken bel thil hoihlou ka hih. Tuniin ka tungah thil hoih na hih dan ka hih lang a, Toupan na khut a kei hon piak a leng na hon thah louhna ah miin a melma mu taleh bangmah louin a khah mawk diam? Huaiziakin tuni a ka tunga na hih na thilhih ah Toupan thil hoihin nang hon thuk hen. Ngaiin, kumpipa na hong hi ngei dia, Israel gam na khut ah hih kipin a om ding chih ka thei hi. Huaiziakin ka nunga ka suan hong om dingte hihmang lou dingin Toupa minin ka kiangah kichiam inla, ka pa inkote apan ka min thaimang ken, a chi hi. Huchiin Saul kiangah David a kichiam hi. Huchiin inn ah Saul a pai a, David leh a mite leikohawm ah a pai tou uhi.